Hallelujah, kapupuno po naton. For those who are watching us online, aton live, good morning po ha iyo ngatanan. So, you can tag your friends. Hallelujah, okay po ba kita ngada ha luyo? May mga chairs pa po kita didi ha front. Pwede pa po kita lumingkod didi. Okay, praise God! Panpira na po yana nga Sunday? Second week or first week? First week, and first Sunday of the month of February. Of course, mga excited po, especially naton mga young people. Yana, kasi, di ba, February is love month, ginse-celebrate. But now, iba bugto an aton igse-celebrate. It's not love tikang ha world, but love tikang kan Lord. Excited na po ba? Amen. I will show you pictures. Ngan, try to Okay, try to see kon ano an ira difference. May nakikita po ba? Ano, mga taga-SSU, mga education? Okay, may napapansin po ba kita? So, ano niyo napapansin? Uniform. Papareho sira. Parehas design, the same color, or singon naton, mostly nakikita naton ini, ano, even, or I have a question na, is there ever even a time na paano po mako-consider naton an usa nga group nga successful team? Pag sumiring ka po ba, pag the same uniform, the same color, the same cup, the same kamo ha usa nga business organization, mako-consider po ba na successful team? Well, according to John Maxwell, wearing the same uniform, working in the same office, or being paid by the same organization does not make a team. It doesn't mean nga parehas po kita uniform ha school. It doesn't mean na parehas kita color ha aton mga offices. It doesn't mean na you wear the same cup han iyo group or ha iyo cell group na mayayakan naton that you are a successful team. According to him, uniformity is not the key to successful teamwork. The glue that holds a team together is unity of purpose. Amen po ba? Amen. That is why yana ha SFCA, even iba-iba kita mga bado, iba-iba an design, iba-iba an color, pero we can consider ourselves as a successful team because we are unified. We have one purpose. Amen. That is why an akon po theme yana nga adlaw is entitled, Dare to be Different, found in Matthew 14, verses 22 to 23. Again, Matthew 14, verses 22 to 23. I'll be reading from the New Living Translation. Dudurungan po kita pagbasa. Verse 22, "Immediately after this, Jesus insisted that his disciples get back into the boat and cross to the other side of the lake, while he sent the people home. After sending them home, he went up into the hills by himself to pray. Night fell while he was there alone. Meanwhile, the disciples were in trouble far away from land, for a strong wind had risen, and they were fighting heavy waves. About 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them, walking on the water. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. In their fear, they cried out, 'It's a ghost!' But Jesus spoke to them at once. 'Don't be afraid,' he said. 'Take courage, I am here.' When Peter called to him, 'Lord, if it's really you, tell me to come to you, walking on the water.' 'Yes, come,' Jesus said. So Peter went over the side of the boat and walked on the water toward Jesus. But when he saw the strong wind and the waves, he was terrified and began to sink. 'Save me, Lord,' he shouted. Verse 31, Jesus immediately reached out and grabbed him. "You have so little faith," Jesus said. "Why did you doubt me?" When they climbed back into the boat, the wind stopped. Then the disciples worshipped him. "You really are the Son of God," they exclaimed. May the Lord bless the reading of His word. Don't get me wrong, mga bugto, an word po na dare, it's not a negative one. What I'm trying to impose here, ano, that this is not associated with something dangerous. Kapag ngani sumiring, "I dare you," di ba? Kailangan himuon mo ini, regardless kun magiging good or bad an result ha imo. But what we are trying to emphasize here is that when you say dare to be different, I want you to have the courage to do something. I want us to have that courage to do something, something that produces change. Let me see the hands of those who want to be courageous. Let me see the hands of those people na gusto maging different ha society. Different ha ira schools. Different ha ira offices. Amen po ba? Yes, we will receive it by faith today. Amen. The story of Jesus walking on water appears in three of the four Gospels. So, mababasa po ini naton ha Matthew, Mark, and John. But only in Matthew's account do we also learn that Peter also walked on water. Diri po ini naton mababasa ha book of Mark and John. Pero niyan, igi-emphasize naton an tulo nga references. So this took place, according here, aton first verse, immediately after this, Jesus insisted that his disciples get back into the boat and cross to the other side of the lake while he sent the people home. Anong karuyag sidngon han immediately after this? This took place following the death of John the Baptist and the feeding of the 5,000 earlier that day. So, you see here na the feeding of the 5,000 is one of our Lord's greatest miracles. Tama po ba? Amen. And earlier that day, asya iton ginhimo nga miracle ni Lord. So, during this time, bugto, damo na an mga miracles na ginhimo or gin-perform po ni Lord. And right now, after a long day of ministry, imagine 5,000 po yung mga tawo na adto nga gin-cater, nga gin-provide an needs ni Lord both physically and spiritually. That is why after a long day of ministry, Jesus immediately sent the disciples away and dismissed the multitudes. And according to verse 23, after sending them home, he went up into the hills by himself to pray. And it makes sense, mga bugto, because he would make time to reflect and recover his strength. In his human nature, nagugul-an po liwat hi Jesus. The same as true with us. We all need time of replenishment. We all need time to unplug. We all need time to connect to our true source. Kun hi Lord ngani, bugto, nahihimo niya, how much more kita? God understands your weariness. Especially ha mga working members naton didi ha SFCA. Ada pa ba? Amen. Bisan may trabaho, padayon la. And also our students, ano. And there is a reason. Kun kay ano daw la, pakiana mo ba ito habang ginbabasa mo ini? Kay ano gin-dismiss ni Lord an multitudes? Kay ano ni Lord gin-sent away an mga disciples? Mababasa po naton ini an reason ha John chapter 6. According here, after the people saw the sign Jesus performed, they began to say, "Surely this is the prophet who is to come into the world." Jesus, knowing that they intended to come and make him king by force, withdrew again to a mountain by himself. Yun po yung reason that because the crowd wanted to make Jesus their political king. After the feeding of the 5,000, na-amaze hira an miracle ni Lord. And we all know that this is the kind of Messiah nga ira ginhuhulat. Someone to be their political king. Karuyag sidngon, they wanted a king who would improve their living situation. It comes out from a selfish heart, bugto. Because maaram hi Jesus na an iya ginkanhi is to save the lost. Not necessarily to improve their living situation. Ano nangyayari, kapatid? In short, they had misconception about who Jesus is. They wanted to use Jesus for their own purposes. And that motive didn't please God. An motive dinhi han multitudes, diri nakita han mga disciples. It is only Jesus who saw their motives. And their motives didn't please him. That is why he dismissed the crowd and he sent away the disciples. Nagku-question po ba kamo kay ano daw la ginpalakat una ni Lord an mga disciples? Pwede man ig-dismiss na ni Lord an multitudes, an crowd. Kay ano abi an mga disciples? Take note, bugto. The disciples here, kailangan pa nira hin ma-develop pa nira spiritual muscles nga tinatawag. Kasi Jesus knew na kapag mag-stay an mga disciples kaupod an crowd, pwede hira mag-agree han crowd. Pwede hira mag-agree han ira selfish desires. Kasi diri pa hira sugad ka rooted and founded han word ni Lord. And the same is true with us, bugto. We all have a lot of misconceptions about Jesus, and it really affects kung paano ka mag-act ha imo situations and circumstances. And praise God because we have the word of the Lord na magga-guide ha aton yana. I know that all of us, it is our desire to be different from the world. Ha aton mga cell groups, we have faith goals. And that faith goal separates you from others. Tama ba? Diri tanan gusto mag-soul winning. Diri tanan gusto magin light ha ira offices. Diri tanan gusto mag-step up ha ira mga schools. Ikaw la iton. But now let's see, bugto, that tama nga ba an imo mga ginsurat ha imo journal? Or magkakamay-ada ka ngani talaga true impact or influence to your workmates, ha iyo students, kung teacher ka man, or hin-o pa man na mga tawo surrounded ha imo, your family. Tama ba talaga hiya nga makakamay-ada ka influence sa ira? Now, if the disciples had stayed, they would certainly have fallen in with the plans of the crowd. Like the disciples, bugto, kita gihapon gusto naton or gusto ni Lord ha aton, ma-develop pa an aton spiritual muscles. That is why we have cell group leaders. That is why we are encouraging you to join a cell group, because you are not fully mature kan Lord. Amen po ba? Amen. And now, according to our passage, ha verse 24, "Meanwhile, the disciples were in trouble far away from land, for a strong wind had risen, and they were fighting heavy waves." Again, an pag-send po ni Lord han mga disciples, diri po hiya upod. Hain ni Lord, night fell while he was there alone. And suddenly, the disciples were in trouble far away from land. Why? Nagkamay-ada po hin storm. I know this passage, very familiar na kita ini, di ba? We know the story, Peter walked on water. Jesus walked on water. But now, kitaon naton, ano po ba yung mga emphasis dinhi? While Jesus is alone, conversing with the Father, the disciples find themselves in a life-threatening situation. Yes, because according to Matthew, There were violent waves and a strong wind. Karuyag sidngon, an gini-emphasize ni Matthew dinhi is a life-threatening situation. But I want you to note na yung disciples didi, most of them were experienced fishermen. Tama ba? The disciples were skilled fishermen and capable sailors. So, kon igse-send ka ni Lord, okay, ikaw, pakadto kamo ha Sea of Galilee. Siyempre, ikaw, diri kita magpapakiana kay ano, bangin may-ada kita ma-encounter didto. No, familiar na po hira. Damo na na storms an ira gin-encounter. Familiar hira kon ano nira hihimuon kapag aada ito hira nga situation. But there is something different about this one. However, no, though they were the masters of their tiny boat, in the storm, they realized they were not masters of the wind and the sea. Sometimes there are moments sa aton life, areas po ha aton na life. For example, if you are major in math, parang, "Easy na ito, diri ko na ito kailangan bulig han iba." If you are in a healthcare facility, "Ay, maaram na ako hini kun ano tak igpe-perform." Kumbaga, kun siring ako, kun may-ada ako ig-i-invite na speaker about mental health, of course, kukuhaon ko an mga health-related. Tama po ba? Kasi dida hira dati. Depende kun ngain ka related. Depende kun ngain ka dati. Pero it is different when you apply it kan Lord. There was no reason for them not to trust in their ability to sail across the lake. Kaya lang, ano an ira na-realize? In the storm, they realized they were not masters of the wind and the sea. Kaya there are parts sa aton life, bugto, na even though familiar na kita, pirmi-pirmi ta na ginhihimo, there are times na nafe-fail la gihap kita. Bisan pa daw 10 years ka na, 20 years mo na ito nga ginhihimo, bugto, failures are part of your success. And in our lives, Jesus cannot be the master of just the areas we've already surrendered to Him. Yung misconception po naton, kapag ngani nag-take control na hi Lord ha imo life, an imo la gintatapod ha iya kun ano an mga butang nga gin-surrender mo. Tama ba? "Lord, I surrender my family. I surrender my job, my career. I surrender my future partner." Pero pag it comes na ngani ha akon mga personal decision, akon na ini. Di ba? We have moments like that, bugto. But hi Lord, He seeks to be the Lord over every aspect of your life. Tanan. Bisan an mga areas sa imo life na kasabot mo, diri mo hiya kailangan. Sometimes, it takes a storm to realize that. Sometimes, nare-realize la naton kapag diri na naton control an sitwasyon. Nare-realize la naton nga diri ngay-an kita in control an aton life kapag nagkakasakit na an aton family member, kapag nagugul-an na kita duro, kapag feeling naton late na kita, kapag feeling naton waray na way. Tama po ba? There are times that we desire to be God in our life. Pag sumiring ka ngani, "Ate, diri man ako nagiging God. I'm not aiming to be God han akon life." But you know what? The desire to be a God shows up every time you try to control your circumstances. It doesn't mean nga pag sumiring ka, "I'm not trying to be God," nga gini-impose mo an sarili mo nga hataas ka. But those moments, that desire to be God shows up every time ginbabayaan mo hi Lord nga nag-uuna ka ha iya. Note that you are just a creature. Creation la po ba kita? We are just a creature. We will never be the creator. Kaya bugto, praise God han failures. Praise God han pain. Praise God han trials. pag-praise God han mga circumstances nga may-ada ka yana, because it draw you closer to the one who is in control. Sugad bugto an nangyari ha ira. Again, sometimes it takes a storm to realize that God is all you need. Oh. May pan-stop na didi. Sugad ito an experience niya. Try to imagine an pinaka-wild talaga nga wind and balod, waves. I don't know kung na-experience na ini niyo, pero an ira experience life-threatening. And verse 25, "About 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them, walking on the water." Ano po nangyari? In Roman times, they divided the night into various segments or watches. Kaya most of the time, mababasa po naton third watch, second watch, yana, fourth watch. Ha Roman times, gingagamit ini nira, gindi-divide nira ito per segment or watches. And here aton, the fourth watch, 3 o'clock. And fourth watch po, it comprised the hours between 3 and 6 in the morning. Kaagahon. Fourth watch. Sino didi an nakaturog fourth watch na? Di ba? Na-late. Balitaw, imagine bugto. Singon naton, an pag-sent away ni Lord ha ira, 8 p.m. 8 p.m. And about 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them. Pira ka oras? Kaiiha nga pagbinatel han storm. Jesus allowed his disciples to struggle from 7 or 8 o'clock, imagine, until maybe 4 o'clock in the morning or 3 o'clock. So, imagine, bugto, an ira nawara nga strength. They are probably tired from being up all night. They are probably exhausted. Diri la hira waray katurog. Naubos na nira strength han ira kinaon. Nagfa-fight pa hira han ira life. Guol-guolan na hira. Maabot talaga kita ha sitwasyon, ano, nga guol-guolan ka na. May problema imo family, pag-cell group mo, nagpinasaway imo cell group, pagkadto mo imo office or imo school, may nag-iinaragway, pag-uli mo iyo balay, waray kamo sura. Na-experience na ba ito niyo? Dudrungan. We too, bugto, may feel this way when we are caught in the middle of life's greatest storms. I don't know if you experience that. Diri pa ngani nauupay an sakit han imo bugto. Nagkasakit na liwat an imo mama. Natanggal ka pa ha iyo trabaho. Waray na nag-attend han imo cell group. Di ba? Triple, four, double and triple kill. Grabe, no? We too may feel this way. Kaya makaka-experience or makaka-relate kita ha mga disciples, han ira exhaustion, han ira weariness, han ira pagiging tired, and fear na may-ada ha ira. And kapag we are in this kind of situation, mga life-threatening situation, it is easy to conclude that God has forgotten us. It's easy to ask God kun gin-abandon ka na ba niya. Does Jesus even care if we sink or down or be broken? May pakialam pa ba hi Lord ha akon? Especially, bugto, if you take that leap of faith, han nag-stand ka ha imo parents, han imo persecution, pagpadayon kan Lord. Waray ka na paeskwelaha. Tanan. All of us, we can relate to this kind of life-threatening situation. But you know what's the encouragement here? Jesus came toward them, walking on the water. What's the emphasis? Bugto, when we are in our life-threatening situation, diri mo nakikita an whole picture. Because if we try to look at kun ano nangyari dinhi, while his disciples struggled, Jesus prayed. Again, while his disciples struggled, may ginhihimo po ba hi Lord? Jesus prayed. Ha mga moments nga na-take away han ira pagtapod kan Lord because of this situation, they could not see Jesus, but Jesus could see them. Kasabot nira gin-abandon hira ni Lord, kasabot nira ginbayaan hira ni Lord, pero bugto, makikita naton ha aton passage nga harayo man hira, kitang-kita hira ni Lord. Kitang-kita ni Lord an imo mga pinagdadaanan. Jesus reveals himself to them. And in the midst of this crisis, when their energy reserves are spent, in this kind of crisis, that all your strength is lost, bugto, God showed up. An ubos-ubosan na hira. Because Jesus knew what his disciples would encounter on the Sea of Galilee. Kumbaga, usa ka ha mga disciples, pwede mo ma-question, gin-send la kita ni Lord, gin-send kita ni Lord didi para la ba mamatay? Gin-send la kita ni Lord didi para kita pakurian. So sometimes we have those feelings. We have those moments sa aton nga nayayakan naton ito hiya. But take note of this, bugto. He never lost sight of those he loved. He never lose sight of those he loved. Kaya the moment nga ubos na hira, that's where Jesus showed up. Jesus reveals himself to them. Ano an ginhimo ni Lord? Jesus came toward them, walking on the water. Hin-o an kaya maghimo hiton? Try niyan ha ginsurungan. Oo, ig-save an imo mga cell group members. Bugto, if you are in a crisis, ayaw pagtapod han picture nakikita mo la. Look at the whole picture. Because for sure, God is doing something in your circumstances. One thing na makikita naton didi, He didn't solve their problem instantly. Hin-o an may problema dinhi? Amen. Tanan kita may problema, bugto. Pero I want to encourage you that Jesus didn't solve their problem instantly. Maaram po hi Lord nga may problema kita. Pero diri an pag-solve ni Lord, diri instant. Kaya okay la iton kon napoproblema mo pa. Bangin may-ada pa hi Lord gusto himuon ha imo. Unfortunately, no, for the disciples, a journey by boat across the Sea of Galilee, dapat 1 hour la iton hiya or 2 para makatabok hira ha other side. Pero an nangyari dinhi, it lasted anywhere from 6 to 12 hours. Ngan waray pa adto makina dan una, motor pandagat. Bugsayay la ini. Imagine that, 6 to 12 hours. Pero you know what's amazing here? In verse 26, verse 25, about 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them, walking on the water. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. Bugto, again, 6 to 12 hours, because of the wind or because of the weather, nag-iha hira ha sea. Now, by the time Jesus met them on the water, they hadn't even reached the center of the lake. Han pag-send ni Lord ha ira, waray pa ngani hira aada ha kabutngaan. Sugad hiton kaiha. But kon mababasa mo ha book of Mark, bugto, consider this. Jesus was walking faster than they were rowing. Nasiring pa ngani ha book of Mark, hapit pa hira malampasan ni Jesus. Consider that, bugto. Han pagkita ni Lord na this is the time, kailangan buligan ko na hira. Waray nag 1 hour. Waray nag minutes. Nag-minutes man gad liwat ada. Pero malaksi. Tama ba? Bugto, God is not late. God is not late. Kon feeling mo late na hi Lord mag-answer han imo prayer, He is not late. Imagine it usa nga wave. Imagine an pinakadako nga waves na na-experience mo, bugto, kaya ito unaton ni Lord, mabuligan ka la. Kita, kapag may ginhuhulat ngani kita, kapag, for example, narubaan ka, tapos may-ada magsusundo ha imo, maaram ka kon pira ka oras an igti-take, or pira ka minutes. For example, narubaan ka dinhi, tas makadto ka ha Yabong. Karani, mga 15 minutes, maaram ka, di ba? Kay naka-estimate ha aton it aton travel time. Or singon naton ha Tacloban, kay yana naabot na iya 3 to 4 hours na travel. Say, for example, makadto ka Tacloban, tas narubaan ka didi ha Catbalogan. Tas may mag-rescue ha imo. Pero maaram ka nga maabot hiya 3 to 4 hours pa. Pero hi Lord, bugto, iba. Pag it's His time to help you, kun time na niya to rescue you, an time diri na depende ha imo. An hour diri na depende ha imo. An minutes diri na depende ha imo. His time is always the right time. Diri aga, diri late. Sakto na oras. Again, He never lose sight of those He loved. Mas malaksi pa hi Lord maglakat kaysa an ira pag-row han ira boat. When God wants to rescue you, di ba kapag ada ngani kita ha pain, or for example, kumadto ka na ba ha hospital, na-admit ka na, tas masakit imo tiyan or may hiranat ka, an pinaka-goal hito han imo mga health workers is for you to alleviate your pain, for you to relieve your discomfort. Kapag masakit an imo tiyan, tatagan ka mga bulong para ma-feel mo na an comfort. Diri mo na ma-feel an discomfort. Pero hi Lord, bugto, when God wants to rescue you, His goal is not comfort. Kaya danay maiha feeling mo. Kaya diri instant hi Lord magbulig ha aton, because His goal is not comfort, but character development. God's goal is character, not comfort. Kay napansin mo, diri hi Lord instant. Na diri hi Lord an instant. Kasi an instant na fruit, pag ginpirit mo mahinog, diri same an iya original taste. Tama ba? An usa nga butang kapag ginpipirit mo nga mahinog or mag-mature, diri naagi ha process, diri kita satisfied an kinalalabasan. The same is true with God. An character, bugto, diri instant. An pag-change han character diri instant. Diri buwas buotan ka dayon, magalang ka dayon, kun diri ka man sugad. It takes time. He wanted them to learn something. Kapag feeling mo nale-late hi Lord, try to consider that God wants you to learn something from it. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. In their fear, they cried out, "It's a ghost." Bugto, realizing that Jesus had not forgotten them. You know what's the realization nga pwede naton makuha na matatak talaga ha aton? Di ba, Jesus came toward them. Han feeling mo gin-abandon ka ni Lord, He showed up. One of our realizations here, when we are in a storm, if we are in a crisis, diri ka man ngayan nakalimtan ni Lord. But you know what's amazing? Diri la nga diri ka niya nakalimtan, but He wants you to realize that He was greater than the storm. You are not forgotten. An And He wants you to realize that whatever crisis you are in now, He is greater than that. Ano an karuyag sidngon, bugto? Gusto ni Lord makilala mo hiya ha imo pain. God wants you to learn something from your trials. Why? Because sometimes, kapag we are in our crisis, na-overlook naton an goodness ni Lord. Tama ba? Nagko-question kita, bugto. But one of the realization here is for you to know that God is greater than your trials. That God is greater than your pain. Karuyag sidngon, if you are in a moment, bugto, nga kasabot mo, destroyed ka na. If you are in a moment nga kasabot mo, broken ka na ura-ura. Kun an imo fear kaya mag-sink ha imo, kun an imo fear kaya magpa-tremble ha imo, if the enemy can destroy you, God wants you to know na kun kaya an enemy maka-destroy, mas kaya niya maka-heal. Kun nasasaktan ka, bugto, mas kaya ito niya i-bind up for your own good. God has not forgotten you, and He wants you to realize that He is greater than whatever you are experiencing now. He is able. There is nothing created which is not under Christ's control. Kaya feeling mo kun out of control na an nangyayari ha imo, note that they cannot move. That waves, winds, storms sa aton life, they cannot move without Christ's permission. May permission ito permi ni Lord. And verse 27, Jesus spoke to them at once. "Don't be afraid," he said. "Take courage, I am here." Are we still there? Amen. Ano an yakan ni Lord? "Take courage, I am here." Bugto, if you want to be different, one of our point is to move beyond your fears. Move beyond your fears. Ha verse 27, nasiring hi Lord, they were terrified, bugto. They were afraid. And God said, "Take courage, I am here." If you want to be different, move beyond your fears. Permi po naton nababatian, and you will never grow in your comfort zones. And that's really true. Pero once you say, you only grow outside your comfort zone, paano ka mag-grow? It is by moving beyond your fears. Because fear limits you. Being scared limits you to experience God's opportunities. There is always a battle of fear and faith in our hearts. Tama po ba? And scripture is pretty blunt about the reality of fear. Amazing kasi ha word ni Lord, diri niya actually ginpapakita ha imo nga diri mo mai-experience an fear. Kasi diri hiya reality. Maabot at maabot talaga an time that we will experience fear, worry. But you know what's amazing? It also shows us a God who far exceeds fear. That even though may fear ka, God can far exceeds fear. Mas kaya ito ni Lord ma-overcome. That is why in Proverbs 29, verse 25, "Fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe." Fear is real. Hin-o didi an nahadlok? Hin-o na didi an naka-experience nga humadlok? Amen. Tanan po kita naka-experience na na humadlok. That is why if you want to be different, God is encouraging and motivating us to move beyond your fears. Karuyag sidngon, knowing their fear, Jesus calls out to them. An time nga nakita ni Lord that they were terrified, God showed up. Tama ba? And naano hi Lord, "Take courage, I am here." Damo nga mga passages bugto ha Bible an mababatian naton na masiring hi Lord, an mababasa naton, na pirmi mayakan ni Lord, "I am always with you." Tama ba? And here, nayakan ni Lord, "Take courage, I am here." Because when God or God's call always come with God's presence. Kapag gintawag ka ni Lord bugto, karuyag sidngon may assurance nga na diri ka niya babayaan dida. Again, God's call always come with God's presence. Kay nasiring hi Lord kan Joshua, "Take courage," di ba? "I am with you always." Kan Moses, "I am with you always." Kan Abraham, "I am with you." The same encouragement na ginahatag ni Lord ha aton yana, "I am with you." When God calls you, He assures you with His presence. Kaya ngani kapag gintawag ka ni Lord bugto, that's the time He will equip you. Diri anay ig-i-equip ka bago ka tawagon. That is why, asya ito nangyayari ha aton fear. Diri kita na-go beyond our fear. We are not moving beyond our fear. Kasi we are creating our own reality. If you are waiting on God to take away your fear, you'll never start moving. So, ano kuno, ate? If you are waiting on God to take away your fear, you'll never start moving. Kon an imo prayer bugto, tanggalon ni Lord an imo fear, diri iton hiya mahinanabo. Because maaram hi Lord nga dida ka maggo-grow. Kay in your prayer, do not ask God to take away your fear. Ask God for you to have that courage to move beyond fear. Kasi yun yung misconception naton. Gusto anay naton matanggal an aton fears para mag-stand kita kan Lord. Pero there's a different kind of joy when you stand, even though you know that you are scared about it. Di ba nakita naton an testimony ni Ate Jessa? Kaya usa nga theme dapat ha aton life bugto, do what scares you, because there you will grow. And ano an assurance naton? Again, God's call always come with God's presence. Kaya ngani ginyakan ngani ni pastor or imo cell leader nga gusto na niya mag-step up ka, grab that opportunity. Grab that opportunity. Do not miss that. Kasi dida, igti-train ka na ni Lord. Di ba sometimes we, na diri kita magin cell group leader kasi parang feeling naton diri pa kita hinog. Bagat kailangan pa naton hin time. Pero your cell group leader, nakikita na niya nga pwede ka na. Pero ikaw nadiri ka. Di ba? Nadiri ka kasi kulang pa an time, bugto. Pero you know what? When God calls you, that's the time He will train you. Pag gintawag ka ni Lord, diri sumiring niya, "Oh, tawagan ko na, dapat the best ka na, ah." Diri pa, bugto. There is always room for improvement. There is always room for failures. Di ba? That is why aton mga leaders dinhi, diri karuyag sidngon nga pira na hira ka years nga nagli-lead, diri hira nagfi-fail. Nagfi-fail po an mga leaders. Pero ano an assurance kay ano napadayon? God's presence is with us. If you are waiting on God again to take away your fear, you'll never start moving. You know what's the reason of fear? May-ada po reason an fear. Actually, fear will sink you. Kaya ngani, if you want to be different, move beyond your fear. Take note that there is no courage without fear. Dida po nausbong an courage ha fear. Kun waray fear, bugto, diri ka magiging courageous. Kanina sumiring ako, who among you here wants to be courageous? Diri ini gini-expel an imo fear. Ma-rise above ka han imo fear. Not by your own strength, but the strength coming from the Lord. Amen ba? Kaya ngani an meaning han courage, bugto, is this. Courage is not the absence of fear, but the ability to move beyond fear. That is courage. Naalala po ba niyo hi Gideon? Gideon decidedly na diri hiya courageous. An gintawag hiya ni Lord hi Gideon nga mighty man of valor, bugto. Nasiring hiya, "Lord, diri ako iton." Hiya na nag-decide nga diri ako courageous. The same as true with us, bugto. Kapag gintatawag ngani kita ni Lord, kita an nagde-decide nga diri kita iton para dida. Tama ba? But no, bugto. You only grow outside your comfort zone. You know the true secret of courage? Hin-o didin mga diri courageous? Hin-o didin waray gud confidence kan Lord? Bugto, take note of this. The true secret of courage. God doesn't call the brave, He makes brave the called. Again, God doesn't call the brave, He makes brave the called. Kay napansin mo kapag magtawag hi Lord, an mga gingagamit ni Lord, bugto, diri an mga dagko dayon nga tawo. Because His goal is character development, not comfort. Kaya may process. Kaya mabug-at an process. Kaya gintatangisan an process. Kasi an outcome, dako liwat. Bugto, aim for bigger results. Do not allow yourself to limit God. We have a limitless God. We have a God-sized dream because we have a God-sized God. Tama ba? Kaya yung goal naton ha SFCA, diri la tubtob sugad hini kadamo, dadamuon pa naton. Amen ba? Ngan magbuburublig kita because we want to be different, we will move beyond our fears. Imagine, tanan ini dinhi ma-rise up to be cell leaders. Hallelujah! Kada usa ha imo may 12 ka. Wow! Diri matatapos an 2023. Kaya pa ba? Kaya pa ba an aton kuan? Amen. God doesn't call the brave, He makes brave the called. Kaya yana, bugto, kapag gintawag ka ni ate leader, ni cell leader to be a cell leader gihapon, ayaw kabaraka kon nahadlok ka. Ayaw isipa nga, "Kaya ko ba ini?" Kasi kapag gintawag ka ni Lord, hini nga specific area, nakikita niya nga para ka dida. Amen ba? If you want to be different, move beyond your fears. Be courageous, bugto. Again, what's the meaning of courage? It's not the absence of fear, but the ability to move beyond fear. Bugto, take note of this. Diri mo ini makakaya without God. Because apart from the Lord, you are nothing. Kaya mo lang mag-move beyond your fears if you have God with you. So, invite Jesus ha imo life. Invite Jesus ha imo life. Ayaw pagsariportahan hi Lord. Allow yourself to open that door for God to move. And you'll see the amazing results. Now, balik kita. Peter went over the side of the boat and walked on the water. Di ba, nasiring hi Peter, an gin-introduce ni Lord an iya sarili, that it is him. Nasiring hi Peter, "Lord, if it's really you, tell me to come to you walking on the water." Ano an yakan ni Lord? "Yes, come." Bugto, in the middle of strong winds and waves, Peter trusts Jesus to step out of the boat. Amazing, di ba? Nasiring man ni Peter, "Lord, if it's really you, tell me to come to you walking on the water. If it's really you, allow me to experience you. Is that your desire, bugto? Peter trusts Jesus to step out of the boat. And that's an incredible display of faith. Grabe ito nga courage. Kanina nahadlok hira han winds, han waves, but now God wants to experience walking on water with God. With Jesus. Natanggal ba an winds? Natanggal ba an waves dinhi, bugto? Waray. Pero nagkamay-ada ba hiya courage? Yes. Kay ano courage, bugto? Kanina an iya fear, gin-allow niya an iya kalurag, iya self to experience also to walk on water. May-ada kabasugad nga faith kan Peter. "Lord, allow me to walk on water." Di ba? May mga sugad ka ba iton nga mga ginyayakan kan Lord? Bugto, that's an incredible display of faith and courage in Jesus. Dapat kapag ngani may pinagdadaanan ka, sugad ini mo ginyayakan kan Lord, "Go, Lord!" Pagdadaanan ko ini, pero maaram ako makakagawas ak hini. Di ba? Kapag nahadlok ka ngani, bugto, kay may recitation kamo or ma-take ka board exam, i-claim ito nga kaupod mo hi Lord nga kakayanan mo. That's an incredible display of faith and courage in Jesus. Ano an ginhimo ni Peter? Naano hi Lord? "Yes, come." Gin-rebuke ba hiya ni Lord? "No, Peter, kay ano ka makadi?" No, bugto. Grabe hi Lord, ano? Because nakita ni Lord that it is an incredible display of faith. Come on, yes, come. And so, Peter took the faith-filled first step. Naalala mo pa, bugto, an imo faith-filled first step ngada kan Lord? An mga moments nga nag-rise above ka han imo persecution. An mga moments nga kasabot mo, mabagsak ka na, pero ginpasar ka ni Lord. An diri ka maaram magyakan, pero yana, nagigin MC-MC ka na. Remember, never forget, bugto, your faith-filled first step. Naalala mo pa ba an moments nga nagsa-start ka pag-cell group, an struggling years mo? Bugto, remember your faith-filled first step. Kasi asya iton mga moments nga sobra mo ka ka-courageous. Sometimes natatahuban na iya yana. Di ba, dan una fighter ka, "Ay, sige, cell group kita didto ngan didi." You know what, te, sakit ak ulo. Di ba? Natatahuban, bugto. Again, never forget your faith-filled first step. Just like Peter. Bugto, all of us, we experience what Peter experienced here. Tanan kita naka-experience. Damo an mga bag-o naton yana. Ada pa hira mga faith-filled first step. Savor it, guys. Never forget that. And take note, bugto. Miracle ba nga Peter walked on water? Is it a miracle? Is it a miracle? Yes, it is a miracle, bugto. No one could walk on water. Asya ni, try ta niyan. Bugto, it is a miracle. But take note of this. Take note of this. Tama na. Tama na mga kuan niya, may plano na. Bugto, it doesn't take faith or courage to observe a miracle. Again, it doesn't take faith or courage to observe a miracle. Tama ba? Diri mo kailangan hin courage or faith para ma-observe mo an miracle ni Lord. Diri mo kailangan tumuod anay para maka-witness ka han miracles ni Lord. Pwede an nangyari nga miracle ha imo, pwede ko ma-witness bisan waray ako faith. Tama ba? Yes. It doesn't take faith or courage to observe a miracle because even the Pharisees saw Jesus perform miracles. They opposes God, Jesus, bugto. Pero nakit-an nira, na-witness nira an mga miracles ni Lord. Tama ba? Jesus, however, is not just looking for believers or eyewitnesses. He calls people to follow Him. Bugto, an kailangan ni Lord, diri mga eyewitnesses. An kailangan ni Lord, diri mga observer. An gusto ni Lord, follower. And it takes courage and faith to follow Jesus. Kon gusto mo la magin observer, kon gusto mo la magin eyewitness, diri mo kailangan faith and courage. But if you want to experience the power of God, and if you want to be His follower, faith and courage necessary po kan Lord. And we, all of us here, SFCA, diri po kita mga eyewitnesses ni Lord. Nabulig kita magtrabaho para dumamo an tawo para kan Lord. Tanan kita makaka-experience han power ni Lord. And this requires submission and surrender. Tama ba? Required an submission and pag-surrender. Pwede na an faith ngan courage, kaya ko ito, ate, pero an pag-submit, oh, medyo kailangan i-work out. An pag-surrender, oh, sige, di ba? Bugto, it requires submission and surrender. Kay ano, para magin successful team kita, kailangan may-ada kita unity of purpose. Amen ba? Amen. It requires submission and surrender. Now, fortunately for Peter, his willingness to step up and step out made it so that he not only observed a miracle, he got to experience one for himself. An nangyari didi kan Peter, diri la hiya naka-observe hin miracle. He experienced one for himself. Waray iba nga recorded nga character ha Bible nga nakalakat ha tubig. Tama ba? Hi Peter la. Because of his faith, because he trust God, he experienced one from God. Gusto mo ba iton? Bugto, you are Peter. Kay ano, kadamo-damo niyo nga estudyante ha iyo classroom, ikaw la an nag-step out. Ha kadamo-damo niyo nga worker sa iyo office, ikaw la an nag-step out. Ha kadamo-damo niyo family members, ikaw la an nag-step out. Imagine, hi Peter bugto, diri hiya sugad kan Job nga righteous. Hi Peter thick-headed hiya. Hi Peter sugad gihap ha aton. Hi Peter, diri anay nag-iisip bago himuon an usa nga butang. Makaka-relate ka ha iya. Pero diri ito an requirement ni Lord. Di ba, waray sumiring hi Lord, "Lord, Peter, diri ka kay kuan ka, diri ka perfect nga tawo. Diri ka obedient." Di ba, diri, an ginkita ni Lord, an faith ni Peter. An ginkikita ni Lord ha imo, diri imo posisyon, actually. Your faith kan Lord. For Peter, his walk was an experience he would never forget. And God wants you to experience something from Him that you would never forget. Damo na mga experience pwede la malimtan buwas, sambuwas, pira ka years, pero an experience kan Lord, lifetime. Walking signifies relationship. Walking signifies relationship. Kaupay makaupod it usa nga tawo. Di ba, diri, bisan gaano kaharayo it distance, kapag gusto mo an imo kaupod, diri nagma-matter kun gaano kaiha. Because walking signifies relationship. Waray nag-matter kan Lord an failures ni Peter. Mas nag-matter ha iya an faith na may-ada hiya. And what's amazing here? So Peter went over the side of the boat and walked on the water toward Jesus. But when he saw the strong wind and the waves, he was terrified and began to sink. Ada kay may nagin problema la bugto. Like Peter, we all have fallen. Ayaw po naton i-judge hi Peter. Kay kita gihapon naka-experience kita hini. The text does not say, hano, na gin-calm ana ni Lord an sea to make Peter's step easier. Di ba waray anay ginkalma ni Lord? Okay, Peter walked on water, kalmahon ko anay an dagat ngan an wind. Di ba waray anay para easy la an imo paglakat? Waray actually, bugto. In fact, it is the wind that frightens Peter and causes him to sink. Karuyag nga sidngon, pag gusto ngani ni Lord, if God wants you to step out of your boat, diri iton hiya smooth. Diri ka dapat ani naghuhulat nga tanggalon ni Lord an winds and waves. Because our second point, if you want to be different, rise above your failures. Rise above your failures. The wind, it is the wind that frightens Peter and causes him to sink. Again, na ano aton passage? But when he saw the strong wind and the waves, he was terrified and began to sink. Now, like Peter, we all have fallen. When we focus on the storm, we sink beneath it. But when we focus on the Savior, we rise above it. Nadepende hiya ha focus, bugto. Now, Peter, the only problem was that he stopped looking at Jesus. Nawara an focus ni Lord kan Lord. That is why, lumunod hi Peter. Nalunod hi Peter. Nalunod. Di ba? Waray na hiya maka-walk on water. Na-feel na niya an tubig. And like Peter, bugto, we all have fallen. Ginpapaalala ko ha imo an imo mga faith-filled first steps. Kasi for sure, umabot ka na ha time nga na-fail ka hiton dida. An imo next step, waray mo nakahimo. First step pala. Next step, waray na. Actually, faith is simply taking the next step. Kasi an faith, diri man hiya na-stop dida la. May next step, next step hiya para mag-mature kita. We too have had moments where we've taken our eyes off Jesus and sunk beneath the waves of sin and separation from the Father. Umabot na gihapon kita ha sitwasyon, bugto, nga kadasig-dasigan naton han una, medyo na-feel kita han kaburabutngaan na. We've taken our eyes off Jesus and sunk beneath. Kay kon babasahon mo ini nga passage, ano, diri ka makakayakan kan Peter ka, asya ito kay nawara man an im focus. Makaka-relate ka. Hala, oo, there are times talaga nakaka-experience kita hiton. You know what's amazing here? Of the 12 disciples, who else was willing to get out of the boat? Nag-fail ba hi Peter? Yes. Nag-fear ba hi Peter? Yes. But my question is, of the 12 disciples, who else was willing to get out of the boat? Aside from Peter, may-ada pa ba gumawas ha boat? Me. O, hi Ate Charis, kuan niya, disciple. Di ba? No one, bugto. Yes, nag-fail hi Peter. Pero take note that of the 12 disciples, hiya la an nag-step out han boat. None of the other disciples dared step foot out of the boat. It is only Peter who was willing to do what the others had not. Ano an karuyag sidngon? What's the emphasis? It doesn't matter kun mag-fail ka. Bisan nangangalagad ka na kan Lord. Rise above your failures, bugto, because failure is not a loss. You only fail when you stop trying. Again, you only fail when you stop trying. I know we have a lot of failures han aton pag-serve kan Lord. But bugto, rise above your failures. It's not your identity. It's not your identity. Just like Peter, even though nag-fail hiya, try to imagine, hiya la an naging courageous that time. Even though nag-fail ka yana, balika, ikaw la an naging courageous ha iyo nga mga classmates mo. Ikaw la an naging courageous ha imo workplace. Ikaw la an naging courageous ha imo workplace. Aw ha imo family. Balik-balik. Damo kasi workplace didi. Come on, rise above our failure. Di ba? Mas damo didi nawawara pag may trabaho na. Rise above your failures. Di ba? Salit magkakabalik na kita. Amen ba? Bugto, failures are part of life. Failures are part of success. Kaya kapag nag-fail ka, ayaw ig-condemn an imo sarili. Just like Peter, he was terrified and began to sink. He shouted, "Save me, Lord." Kapag bugto nalunod ka, hin-o nimo gintatawag? Hi mama, hi papa, imo uyab, imo asawa. Bugto, hi Peter nag-fail. Pero tama an iya gindaupan. Hin-o? He shouted, "Save me, Lord." Bangin yana mo la ka-realize nga diri ngay-an hi Lord an imo gintatawag. Waray kita naka-rise above failures. You know, faith requires stepping out of the boat. Faith requires you to step out of your boat. And sometimes Jesus is going to ask you to take a risk and trust Him. Gusto ko an yakan ni John Maxwell. Nayakan man niya, "Risks must be taken because the greatest hazard in life is to risk nothing." Bugto, sometimes in our life, Jesus is going to ask you to take a risk and trust Him. But just like Peter, scary hiya, yes. It's really scary. But Peter got a taste of that power the moment he got out of that boat. Didto la ni Peter na-experience an power ni Lord when he got out of the boat. The same is true with us. According to John Maxwell, the person who risks nothing does nothing and is nothing. The person who risks nothing does nothing, has nothing, is nothing. Hin-o didi an nahadlok mag-take risk? Ano an karuyag sidngon, bugto? To reach out for another is to risk involvement. Tama ba? It's so hard to reach out from others, especially kun diri ka makitawo. You are risking involvement. Adi, to love is to risk not being loved in return. Tama ba? To expose your feelings is to risk rejection. Young people, di ba? Ginri-risk mo nga yaknon na iya nga gusto mo hiya. Pero you are also risking rejection. To expose your feelings. Or to love. Adin pinakamakuan. To love is to risk not being loved in return. Di ba? When you step out of your boat, you will take risk. But take note that the greatest hazard in life is to risk nothing. Kay diri kita naggo-grow, bugto, kasi na diri kita mag-take risk. Okay la iton masaktan, kay api iton risk. At least nag-try ka. Mga encouragement din. Iba na mga, but feeling ko iba didi it mga focus. Again, rise above. Kun diri ngani maibalik, kay rise above your failures. Di ba? Dapat ready ka gihap han risk. Again, you only fail. You only fail. You only fail when you stop trying. Just like Peter, bugto, rise above your failures. There's more. There's more ha other side. Amen ba? Now, what next step has Jesus asked you to take? Kasi kanina, for sure, an aton mga tiil, aadto pa tat boat. Kanina pagsulod ta, igagawas ko ba ini nga akon tiil talaga pakadto kan Lord? Di ba? Igukuan ko na ba ini nga opportunity nga ginahatag ni Lord ha akon? Nagkukuan ka pa, nagruruha-duha. Di ba? Ma-step out po ba ako kan Lord? Nahadlok ako. Diri ako maaram kon malulunod ba ako or diri. Bugto, what next step has Jesus asked you to take now? Maybe it's a promotion. Maybe it's another cell group. Maybe God is asking you na magin member han usa or magin included ha usa nga ministry. Bangin gusto na ni Lord magtrabaho ka na. Nag-iinukoy ka la. Bangin gusto na ni Lord this time, pag-take na ikaw board exam. December, yeah, marayo pa. Yana na. Bugto, whatever it is, step out of the boat. Ano niya ka ni Lord? Diri ka niya igre-rebuke. Come. Just come. And may-ada na kita lesson tikang kan Peter. Ano ito nga lesson? Do not take off your eyes on Jesus. Amen ba? Amen. Okay, kadi na kita ha next part. Ha verse 31, Jesus immediately reached out and grabbed him. "You have so little faith," Jesus said. "Why did you doubt me?" Ada, kay kanina, maupay pa an faith. Bugto, Jesus rebuked Peter. Tama ba? Yes. Jesus rebuked him for his weak faith, even though it was stronger than that of the other disciples who remained in the boat. An pag-doubt, bugto, nakita ni Lord na it doesn't mean waray hi Peter faith. An nakita nga problem ni Lord, may-ada la hiya little faith. But even you compare it ha waray faith, still kan Lord, diri ito pleasing. Why? May we only remember that while we do not despise the little faith, we must not sit down content with it. Yes, may faith ka kontra han iba. Pero ayaw ka kontento, bugto, han little faith. Kasi bangin ngani, an imo la paglakaton, first step la. Waray na an next step, nalunod ka na. Waray ka na ka-save ni Lord. Di ba? Kaya damo aton, damo pag nagsa-start pa la. Tama ba? Di ba? Dadamo kita pag nagsa-start pa la, pero after kuan, waray na. Hala, lumubog na. Come on, guys, save them. Pankuhaon ta na an mga lumubog. Ito, bugto. We must not sit down content with it. Ayaw ka kontento han little faith nga may-ada ka. That is why may-ada next step. Yes, God commended you for that little faith, pero nadiri, Lord, makontento ka hito. That is why your prayer must be, "Lord, increase my faith. Increase my faith." Do not settle with small faith. Tama ba? Amen. Verse 32 and 33. When they climbed back into the boat, the wind stopped. Then the disciples worshipped him. "You really are the Son of God," they exclaimed. If you want to be different, ano naton first point? Move beyond your fears. Our second point, rise above your failures. And here, bugto, still, that's not the last miracle. Kun kasabot mo, pagbasa mo ini, miracle la an nag-walk hi Peter ha water, it's not yet the end. As soon as Jesus and Peter climbed back into the boat, the wind and waves miraculously calmed. Imagine, when they climbed back into the boat, the wind stopped. Diri ba ito miracle? An bumalik hira ha boat, bugto, the wind stopped. On two separate occasions, na-preach ko an usa ini about han ginpukaw ngani nira hi Lord han nagbagyo. So, suro same ini hiya dinhi. But the disciples of Jesus were overcome with fear when their boat was caught in a storm on the very lake they have called home. And in both instances, an moments nga kaupod nira hi Lord, pero nakaturog la. And right now, an moments nga waray talaga hi Lord umabot ha ira, usa la naton mati-take note, bugto. Jesus came to their rescue. Jesus came to your rescue, to rescue you. Kun feeling mo kaupod mo hi Lord pero nakaturog la hiya, or there are times feeling mo harayo talaga hi Lord, Jesus will always come to you to rescue you. After the first storm, the disciples asked the question. Di ba may-ada didto hira pakiana kan Lord, an first storm, an nakaturog hi Lord, na, "Hin-o daw, ano daw la ini nga klase nga tawo or God?" Ngan yana, bugto, nabaton iton ni Lord. Na ano hiya? Then the disciples worship him. "You really are the Son of God." That night, something had changed in the 12 disciples. For the first time, for the first time, bugto, they understood who Jesus really was. Para akon, that's the great miracle. Actually, diri an nakalakat hi Peter ha water. But the moment they realized that Jesus was the Son of God, it's not the miracles, it's the disciples' worship of Jesus. Waray na, bugto, iba nga pakiana. Then the disciples worship him, "You really are the Son of God." Dida nira mas napatunayan kun hin-o an kaupod nira. This is the first time they have addressed Jesus as the Son of God. And when we encounter him, it should bring us to a place of worship, and it should remind us of who we are and who he is. Kay imagine ha imo storms, ha imo crisis, usa la an focus ni Lord, for you to know him deeper. In Matthew's Gospel, this story is is meant to reveal who Jesus is. But that revelation is only possible in the midst of the chaos. You know what's amazing about our pain, our trials, our circumstances? Kasi mas dida ni Lord ginre-reveal kon hin-o ka. Not during your happy times, not during your happy or successful moments, actually. Those are the times na ubos-ubosan ka na ngada kan Lord. Those are the times, bugto, ginpapakilala ni Lord ha imo kon hin-o hiya. If Jesus had not forced the disciples to embark on this uncertain journey, they would have missed the opportunity to see God revealed in their midst. And so do we. Allow God to move in your life, even in the midst of tribulations. Do not despise God for giving you that pain, that trial, that problem. Because there, God will reveal Himself to you. Amen ba? According to, ay, third point ngayan, never stop learning. Di ba? Hi Peter, bugto. Mali-learn naton kan Peter nga kailangan ha aton life, we never stop learning. Kapag may failure, karuyag sidngon may learning, may lesson. Pag may failure, there's a room for growth. You stop growing when you stop learning. Kaya if you want to be different, move beyond your fears. Rise above your failures and never stop learning. Mga estudyante po kita ni Lord, bisan mga kalagsan na kita. Diri ma-stop an growth, diri ma-stop an maturity. And that is why, kay ano, dare to be different. Why is God calling us to be different? Kasi asya ini iya yakan ha Romans 12:1-2. "Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will." Bugto, choose to be different. I want to end with a story. I don't know kung nabatian na ini niyo. This is a story han usa nga mouse ngan elephant. Oh, a mouse and elephant. Imagine, little mouse, guti compared han elephant. So, di ba, grabe an ira difference. So, this story, kun makikita naton ha picture, diri ta man na-emphasize an mouse, di ba? So, ada iton hiya dida. So, tumabok hira hin usa nga ini. Tumabok hira ha bridge. Now, habang natabok hira han bridge, the bridge shook. Di ba, habang natabok hira an mouse ngan an elephant, syempre, kadadakop gud it elephant. Grabe an pagkuan han bridge, an pagkiwa, di ba? The bridge shook. Nga na-experience ini nira. Tas after nira makatabok, nayakan man an mouse, the little mouse. When they got to the other side, the mouse looked at his huge companion and said, "Boy, we really shook that bridge, didn't we?" Di ba? Siyempre, abat-abatan niya pagtabok nira han bridge, bugto. Hala, grabe, nagkukuan man ini. Nakikiwa man ini na bridge. So, after hiya talaga an may confidence, nasiring man hiya niya elephant. Ha iya elephant. Ha iya friend na elephant. "Boy, we really shook that bridge, didn't we?" Di ba? Nakita niyo an emphasis, bugto? An mouse, waray hiya didto ambag. Di ba? When the bridge shook, waray ambag an mouse ngadto. Kay ngani first time niya na-experience, hala, nag-shook an bridge. First time ko didi, aw, yana la ako umagi nga, as in, grabe talaga an paglinog. Di ba? Kaya sugad didto hiya ka-excited, hiya kuno, "We shook the bridge, didn't we?" Di ba? Guti an mouse. Waray hiya ambag, actually. Kay if you try hiya tumabok nga usa la hiya, diri ma-shook an bridge. The same was true with you and me. Guti kita bugto compared kan Lord. Pero kapag kaupod mo hi Lord, kaya mo maka-move hin mountains. Amen ba? Bugto, let's learn from the little mouse. Maaram hi Lord, waray hiya ambag. Maaram hi Lord, waray ka ambag, actually. Pero if you allow Him nga makaupod ka la niya, grabe bugto an success and victory na nakalaya ha imo. And I hope we have that courage, just like the little mouse, ano. "Lord, we really shook the bridge, didn't we?" Di ba? Bugto, just like the mouse, diri iton ma-shaken kun waray an elephant. The same as true with you. Diri ma-shook an bridge kun diri mo kaupod hi Lord. You cannot win your battles without God with you. You cannot move beyond fear if God is not with you. You cannot rise above your failures if God is not with you. And you will not learn how gracious and powerful our God is if God is not with you. I hope we have that courage and confidence, like the little mouse, to say to God, "God, we really shook the bridge, didn't we?" Let us all stand up.